Talv Viljandis was out. Lihtsalt puud, pärnad. Väga uhke on siin. See varem, et taama. Noi, siin on ikka muldud oma pahu. Oh.
Kuidas ma praegu tudisen ja värisen ja see tee nii pikk peab olema. Ai, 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 ja olengi poole peal juba ja ei teagi, kas julgenki minna enam edasi. Väga ja hirmus on see küll. Felser riga 1879. Väga vana. See on väga vana, aga ma olen uhke oma üle, sest ma tegin ära selle katse. Ma läksin üle silla. Yes! Ja... Minna on see. Järgmise korrani lossimäed. Tuleme tagasi. Selline huvitav mõjake. Uhke laidune robuse seljas. Kirik. Kannel. Viljandis. Laululava. Kirik sinu vastu. Ja, no, ei ole.